Makanya munri ladde tama. Makkitu. Makanya ko meloki masija, lakukan sholat. Iya jero nampai, Pak, makkadaka, lao laloki mabbere jama, apa iya je tu bere jama makanja ladde. Aga kanjana bere jama? Nasaba kita bisa dihisab bersama. Kemudian dena namega ipatuju. Magai, yang kalinga bammani mange ni pakanjaki paringerrangnge, dena nasiaga akkuragai. Itu, iyo poko to massempajang cadiddi. Apalagi ko ki boleh, apalagi kalau ulama itu, Pak Kaji, saya pernah kaji itu sampai menangis. Bahwa ternyata memang sholat di rumah itu kita perlu hati-hati. Magai. Ada hadis, kalau kita pakai itu bahwa ada gambar dan patung di rumah itu malaikat tidak naik. Itu yang jadi masalah. Kalender-kalender kita kan banyak artis. Nih, makanya ko kalender masigi jalalo gambar artis tana. Pak, mega to kita masigi malah galak gambar artis. Itu yang jadi masalah. Nah, itu. Ini kan jadi masalah. Iya, ko iya na iyala dasar, Pak, ko meloki bettuanganna ditarik lurus to, murni tonga. Ita ni gare. Kemudian yang kedua, apakah rumah itu dijamin bersih? Ini penting. Ya makanya ko takkada isi bolaku je yang kaje anu masalah ko ya laoni masigi. Laoni masigi. Oke masigi massempajang. Iya kan ya, nako ki masigi ko kada passeraka macconi to. Makanya dalam jamaah itu enak sekali. Namo laomi mappengajian to, engka lalo tau, Pak, lao mappengajian matinro. Malaika e makkada, nalaomi jero matinro puangnge. Na malaika e mapparotes. Malaika e nalagi parotes si Puang Allah Taala. Nangka jero jamaah puangnge, engka jero te massikkiri e, engka jero te mangkalinga ceramah, nappa mi jero tangana, na matinro mi alena. Makkadai Puang Allah Taala, nasigari tau madecengnge, ubarakaki maneng. Jaji de gaccau nyameng itu ko to manci jamaah, apa namo atau melo matinro de tana marigaga. Ya makkiro. Karena itu berkahnya orang yang berkumpul. Itu usahakan itu sampai makkada kade, laoki mabbere jama, tarosi masigi, usahakan gangkulliang. Apa iya ko tokkomo masigi ka makkomi tu, Pak. Iya ko gimpi sempajatta idi de na makanja, nasisambu manemu iya tu sibawa tau makanja e kan maccio, pada ko sentere to. Baterai baru yolo, baterai baru monri, baterai mate tangana, kan tuo mo ko sisambungi. Makkiro, pabbere jama makanja lele wali, nappa pabbere jama gimpe tangana makanja, maccio. Kan makkitu. Makkomi tu akkale barakenna. Cukup ikuti saja. Tamani, ko makkada iya de je wisseng anu, alde marigaga. Yang penting kan tapala iyarona to. Iya maboli mai tapala jolo ko meki massempajang ko de patisseng. Iya ko alasanna te makkada de wassempajang, apa de wapala ibacana i tau makunru ladde. Kemudian, penting tu sampaikan iya. Makkada iya tu sempajangnge, iya tu sempajangnge, Pak, makkadaka nak pakkakasa siba bicara langsung siba Puang Allah Taala. Iya tona tu goncinna suruga. Iya kongka bola melo ilaui, to melo lao sompa, nangka bolata okkoro. Melo yonroi tama nangka goncinna ibawa. Kan manyameng to, de to mattajeng. Iya miko de gaga gonci tabawa tajeng ni. Makkiro. Jaji iya tu sitongenna tau massempajangnge, de namarejjing alalengenna. De namarejjing. Nasaba magai, engka na gonci nabawa. Engka nabitta tajengngi, apalagi ko engka anakta makkunrai, tellu, jaminang itu. Apa iya ji tu paccallangnge, Pak, to melo mate engka memenna. Engka memenna ko tu. Aga, sakratul maut. Imonrinna mateangengnge laleng kuburu engka sioko tu. Oh, ko maketta. Ina tu ampai Nabitta millau do pancaji ummaku paccapura, aja namette icalla. Pak, iya umma'na Nabi Musa icalla ko kiburu lettu iya su icalla mopi. Tana natarekeni gare. Kemudian aja namalampe umuru'na ummaku paponcoki. Supaya magai, de nametta ko makkibuai dosa. Iya umma'na Nabitta paling matanre 60 na taung. Iya ko botoi paling matanre 30 taung napaja. Nah, itu. Iya ko umma'na Nabi Musa 1000 taung ko botoi 200 na taung. Bayangkan, 200 na taung boto. Iya umma'na Nabitta paling matanre 30 taung napaja, Pak, de nanulle lari ki lellung. Makanya, itu kan doanya Nabi, dan itu doa Nabi. Aja namalampe. Makanya Nabitta likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Iya umuru'na tu ummaku antara 60 70 taung. Engka dapi 100, Pak, tapi iko tania alena cau tu pangonrona, cau monrong. Itu. Nah, makanya itu. Ini penting. Makanya, dan memang itu doanya Nabi. Kemudian Nabi minta supaya tidak terlalu kaya. Aja nasogi ladde. De nulle kala Yahudi itu kekayaan. Magai. Nasaba supaya dia tidak banyak ditanya kelak di hari kemudian. De na mega ladde naurusu. Aja makanja tu ko to kasiasi na to mate. Pa iya ko sulara puru mi nahandu-handu iya punnai nappa to lalo ko papparessai kan makkeda bai malaika aga je bita naiya ko nasulara bitu mapa taruno tamai ko. Iya ko makai ega itta pakakenrui pole iya aga mugoreng iya. Oh, kamanani yo poko cedde. Makanya banyak doa itu ulama, pasibawa ka tau cedde. Kumpulkan saya bersama orang yang sedikit. Hanya sedikit orang yang bersyukur, hanya sedikit orang yang masuk surga. Hanya sedikit orang yang dihisab, yang tidak dihisab masuk dalam surga. Jadi, pasibawa ko tau cedde. De nakkeda pasibawa tau egae. Iyami ko anggota dewan, pasibawa ka tau egae. Itu. Sebab de na terpilih ko tau cedde nasibawang. Nah, itu masalah. Tapi itu beda doanya. Makanya, upasengi, itu yang penting tadi, salat. Kemudian, iya sempajangnge, engka to. Onrong maddalari memetto. Istilahnya onrong memetto mangillauna. Iyatu ampai, Pak, saya kasih tahu kemarin itu dia. Aja lalo ri laleng sempajang na dega taliseri paddoangeng, rogi ladaki. Apa iyatu sempajangnge sitongenna do. Ko to, so as-sholat itu bimakna doa. Iyo pui di, purapi mabbere selleng to millau doang, labe'pi. Aja lalo tapalabai, oh, kui laleng na sempajangnge mangillauki. Kan kamu kutu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yang illauni. Laleng ati aja natapa bicara, petto ati natapake. Iya ko nadapi iyyaka na'budu di Puang usompa wa iyyaka nasta'in di to Puang onroi millau tulung, angillauni. Onroi memang tu iya tu. Apalagi ko hadis qudsi itu, maka dalam hadis itu, dalam dialognya itu, makkeda, iya untuk atak, untukku dan untuk hambaku, dan untuk hambaku apa yang dia minta. Itu kan ada dalam kitabnya Buya Arifin itu. Kemudian, engka mopa, waladdallin, nadapi iyaro, amin, pakai tu. Sebelum amin, minta di situ. Illau doang okoro. Kemudian, sujud terakhir. Pura nurampe, makkeda baca, "Allahummaghfirli wali walidayya walil mu'minin." Ko pura baca subhana rabbiyal a'la. Tabaca, "Allahummaghfirli wali walidayya walil mu'minin." Nappa baca ihdinas siratal mustaqim tujuh kali. Itu pesanna gurutta Guru Sain, Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani. Baca iyaro. Kemudian pura iyaro, tahiyya baca purang na to, engka mopa. Setelah fil alamin innaka hamidun majid, bacani, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika." Nappa baca, "Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal." Iya ko de tapalai, namo de na iyaro tapake. Cukup dalam hati. Iyami ko mabbasara ki makkoro masih bisa dilafazkan, ada ulama yang bolehkan. Tapi iya ko meloki aman, cukup dalam hati. De na gaga salana ko laleng ati. Atau ati pake. Apalagi sujud terakhir tapi tettemui. Engka lalo tu to panrita makkeda ko sempajang subuh pettengngang ati. Iya ko sempajang loro akurang waramparang. Iya ko sempajang asara ko engka inreng melo iwaja na de na celeppa. De na mega na di ipake makkamaja. Kemudian ko sempajang mangaribi ko engka to peddirengngi ati. Iya ko sempajang issa ko de gaga jama-jama me jaji. To dangka rogi, tello mabbalu cia tarala, tello maggalu nanre balao, tello maddara cia serai. Okko isa cappa'na sempajang issa millau. Karena ini masing-masing nabi. Nabi Adam kan ketika dibukakan nur oleh Allah. Nabi Ibrahim pada saat sholat duhur, itu ketika disuruh menyembelih anaknya. Kemudian Nabi Nuh ketika, Nabi Yunus di sholat asar. Kemudian Nabi Isa sholat maghrib. Kemudian Nabi Musa itu sholat isya. Wettunna pusa ko negeri Madian. Kemudian dia sujud meminta kepada Allah, nappa ipakainga. Makkiro. Jadi, iyana tu ampai makkeda, ko engka tau napusai jama-jamang, de sise iya najama iya sala, iya najama iya sala, iya najama iya sala, usahakan lakukan. Di sholat isya kau meminta sujud terakhir. Insya Allah engka petunjuk nalekko Puang Allah Ta'ala. Tapi engka barakka'na gurutta ya wala, Pak, dari Aceh itu. Biasanya urampe, iya tapake. Iya ko engka gaga melo ijama ta istiharakang memeng. Aja tamaju bawang. Istilahnya engka gaga mejama tappa makkeda matu pinirita. Yang penting jama jolo, tidak, istiharakan. Minta petunjuk kepada Allah. Engka tu dua istihara, Pak. Engka yaseng istihara bil Quran, engka tu istihara bis shalah. Biasa narampe gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ini. Iya ko istihara bis shalah massempajangi untuk minta petunjuk. Sempajang. Cuma iya biasa passempajangnge minta petunjuk, mega tau de napahang. Makkeda magaji polena iyaro petunjuk e. Napurani je ijama katulu-tuluki ga tau pekkoi itu. Kadang itu susah. Na de makkeda depa je gaga Pak Ustaz. Napurani je ujama, jama si dua raka. Purani ujama dua raka, sinaruani raka ujama, tambaipi. Kenapa lama? Kenapa tidak ada? Karena hati kita masih jauh dari Allah. De napada ko nabi, tau panrita, cicami najama tappa engka petunjuk. Apalagi hatinya bersih, sehingga mudah masuk. Yo puidi, maka ki bela, aga pi ipake, pake yang kedua, istikharah bil Quran. Ajjenneki, tudangi, massempajang sunna hajat dua rakaat lebih sempurnanya, nappa alaki Quran, takkatani dengan tangan kanan, nappa tabaca Fatihah Nabitta, dibaca ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Cangi Fatihah Nabitta. Kemudian, ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassalihin wal malaikatil muqarrabin al-Fatihah. Nappa ibaca Fatihah indo, pala yolo indo. Nappa ibaca Fatihah ambo, nappa ibukka Quran secara acak di tengah-tengah. Buka secara acak. Sebelah kanan dihitung tujuh baris ke bawah. Bukan tujuh ayat, tujuh baris. Baris kedelapan langsung dibaca. Iya ko naraka, naraka, narampe, jami mana tempat terus. Anu masalah. Itu istikharah mukjizatnya Al-Quran itu luar biasa, Pak. Dan saya sering kali lakukan ini. Dan itu terbukti. Namo tau malasa melo itillau rumah sakit itu ada petunjuk di situ. Dan itu ayat langsung bicara. Saya kemarin mau divaksin, langsung saya istikharah. Udah metto dokter, petugas pustu, saya mengatakan, "Tunggu dulu, kasih saya kesempatan satu malam. Saya istikharahkan dulu." Jadi itu istikharah bil Quran. Itu jalan pintas, Pak. Jalan pintas. Ko engka tau lettuki anakta, namakkadaki tau passempajang moga, maga moga, aja natakkutanangngi, Pak, nabelleki tau. Tette nabelleki. Iya ku iya lao lettukangngi te na to makkada tau kalasi je tu manessa de nitarima. Niga tau mi pun tau kalasi. Pura kada passempajang, oh, passempajang ladda tu, isa masigi. Padahal biasa. Itu, ya makanya langsung pakai. Masuk ke kamar, ambil Al-Quran, baca itu baru buka. Di situ langsung. Dan di Pondok Pesantren Hidayatullah itu, ipakawing pembinaan dengan pembina, itu tidak pernah ketemu. Hanya istikharah bil Quran. Dan ada ulama kita di Parappe itu yang masih menggunakan. Ina tu biasa gurutta makkada jolo ukkarangi Quran, itu barakka. 7 taungngi magguru tasawuf dalle ko napagguru-gurutta. Cuma kebetulan mi biasa lo runtui gurutta najama jadi willau. Itu. Tapi saya ajarkan ini mudah. Ya mudah-mudahan tapala. Gitu. Kayak nirona pengantara na perlu diapala to. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Kemudian ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassalihin wal malaikatil muqarrabin al-Fatihah. Nappa wa ila ummi, teppusenna indo, nappa wa abi, ipattungkakengngi Fatihah. Ipala yolo indo, kemudian buka secara acak. Ya, sebelah kanan, hitung tujuh baris ke bawah, baris kedelapan baru dibaca. Iya ko cappa ayat na tujuh, nateppa zalim atau neraka, aja memang tapapisau. Degaga laleng okko tu. Saya kemarin, 1 bulan yang lalu, jamaah dari Pangkajene itu natalipongi ka, "Pak Ustaz, meka lo mabbulaweng okko Iriang." Maka garega ulaweng okko, Pak Ustaz, daku. Tapi nasa natea to keluarga, kakak jolo-jolo, taistiharakan dengan istikharah bil Quran. Ko de tulle pake istikharah bis shalah. Lo pagguruni tata carana, purai upagguru, napigau'i, natalipongi. Nasa ina majaha ko Pak Ustaz. Majaha narampe koe, tidak ada de metto ka dalle ulolongeng koro, tapi nasa itaro mo Allah. Napodang ada kidi manika pura itu istiharakan. Lettu yo koro lebbi 20 juta kerugianna, namo masinana nabalu to narewa. Rewa ina podang ada setau kaddo memang. Pura memang ni nasa istiharakan na maja ulo mopa. Tapi nasa melo mopa lo Pak Ustaz, taru jolo nasa istiharakan kembali. Lama itu dia istiharakan, kemudian ada petunjuk, kemudian jokka. Dan alhamdulillah saya ditelepon kemarin itu, alhamdulillah. Upake ni matteru nasa Pak Ustaz, dena wassempaja, dena upake istikharah bis shalah. Kade tapake mui kalau jarak lama. Misalnya siuleng 20 pakai istikharah bis shalah. Tapi ya ko mepe ladda iya na istikharah bil Quran tapake. Langsung ada petunjuk di situ. Ini ilmu sebenarnya, Pak, ini ilmu langka. Paddissengeng marajini. Karena tidak semua orang pakai itu. Jadi inilah yang mudah-mudahan sijatona maccarama. Mega ladda carama talolongeng iya wenni. Saya juga dapat ilmu. Engka tope artinna corona ya. Alhamdulillah. Saya bisi tadi, Kakanda, saya dapat ilmu malam ini. Jadi, ya tidi paccarama makoro. Saya itu begitu, Pak. Kadang belajar kapan dan kepada siapapun. Itu jadi penting itu. Anak-anakku yang hadir di sini, anak-anak tahfizul Quran, yang anak-anak yatim, insya Allah dari masjid ini ada keberkahan. Keberkahan masjid kita. Insya Allah. Saya itu kalau masuk masjid, barakka'na gurutta dengan banyak salawat, itu penting. Magai supaya kita merasakan keberkahan di masjid itu. Di sini banyak orang-orang ikhlas yang bersedekah. Makanya barakka'nya masjid itu luar biasa. Ini menjadi saksi, Pak. Ya, makanya na ero syahrullah, saya ulang kembali, syahrullah itu syahrul Rajab, syahrullah. Agi baca, tiga istighfar. Iya ko syahrul Sya'ban, itu adalah syahri, kata Nabi. Ulekku, maka banyak membaca salawat. Jadi uleng pemeng, tapi gai salawat. Syahru Ramadan, syahru ummati, tapi gai membaca Al-Quran. Jadi iya tellumpulengnge, okko uleng Rajab, istighfar, tapi gai. Iya ko uleng Sya'ban, tapi gai salawat telokko Nabitta. Iya ko uleng Ramalang, banyak membaca Al-Quran. Maka sempurna 3 bulan itu. Yaitu sitongenna hakikat. Makanya, mega tu tau, Pak, jadi tarubai sikkiritta ye. Perbanyak membaca istighfar. Engka istighfar tu maponco, aga? Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Ya benar. Tapala mero to? Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Ah, iyaro. Iya ko malampe mopi makkeda, "De pa ulle baca ko makkero, Ustaz." Yalabani, "Rabbighfirli, Rabbighfirli, Rabbighfirli." Ya benar. Eh, Puang, addampengika. Eh, Puang, addampengika. Jadi, iyami ko mancaji imangi, minimal itu 100, Pak. Iya ko mancaji imangi bisa dipercepat itu. Iyami ko cadiditta, wedding mo tabala, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Baca itu, insya Allah. Tapi gai wiro. Nah, ini penting. Kemudian saya juga wasiatkan, engka toko dalam kitab, ada dua kitab itu ditempati. Ini yang terakhir, penutup. Saya wasiatkan kepada anak-anak yang sementara menuntut ilmu, sekaligus kita semua, baca ayat 7. Tamalkan itu ayat 7. Ada tujuh ayat itu yang dikumpul oleh Allah. Dikumpul oleh ulama kita, bukan Allah, dikumpul oleh ulama kita. Itu ayat. Jadi, itu istilahnya orang mengatakan ayat 7. Amalkan itu. Karena sekarang keadaan, Pak, tidak menentu. Mulai ulama-ulama kita yang banyak difitnah. Kemudian di NU itu saya tanya kemarin Desember, sudah 783 ulama kita yang wafat. Jadi, nah, kemudian ada kurang lebih 100 orang yang wafat membawa ilmunya, tidak ada yang ditempati menyebar. Istilahnya, depa gaga male paddissengenna namate. Dia wafat dengan ilmunya. Makanya Allah itu ketika ingin mengangkat satu ilmu di satu kampung, maka cukup dia mematikan ulamanya. Makanya ini bahaya. Makanya saya minta amalkan ini, ayat 7. Banyak sekali manfaatnya. Tapi salah satu manfaat ayat 7 ini sebenarnya adalah itu keselamatan. Bahkan banyak ulama ketika berperang itu menggunakan ayat 7. Ini yang penting. Makanya adik-adikku saya wasiatkan untuk mengamalkan ini. Saya amalkan sebenarnya ini ayat 7 sudah lama. Cuma dulu saya tidak tahu apa berkahnya. Cuma gurutta makkeda bammi, amalkan saja. Nanti saya membaca beberapa literatur, oh, ternyata luar biasa. Jadi, perbanyak membaca itu. Istilahnya, namo ciceng mi tabaca. Kalau maghrib itu, itu ayat 7. Tujuh ayat itu. Karena itu dikumpul. Itu. Jadi, salah satu hikmahnya itu. Tapi ini bukan hadis Nabi. Ini adalah ilmu hikmah. Engka tau panrita loppo, Pak, mannippi, kemudian menulis satu kitab, kemudian diberitahu oleh Nabi dengan dikumpulkan. Ini mimpinya ulama, dikumpulkan tujuh ayat. Engka pitu ayat ipasipulungang, kemudian diberitahu, baca ini. Nah, itulah sehingga ayat inilah yang dijadikan. Istilahnya makanya itu teh ayat 7. Kalau di Google itu bisa kita langsung buka itu ayat 7, langsung muncul itu. Ada tujuh ayat itu. Jadi saya punya di handphone ini, di HP. Banyak saya simpan itu sebenarnya, hizib-hizib juga. Tapi yang paling penting saya wasiatkan, amalkan karena lillahi ta'ala. Jangan ini karena kelebihan ini, kelebihan itu, tidak. Cukup amalkan karena Allah, pasti ada berkah yang diturunkan oleh Allah. Karena itu sudah diwasiatkan kepada ulama kita dan sampai para murid-muridnya itu mengamalkan. Saya kira, iya naupangolongengi, mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Saya hanya titik beratkan, istilahnya fokuskan pada usahakangngi aja lalo talappessangngi anakta okko menderita, utamanya anak yatim piatu. Iya anak yatim e, Pak, sima'na kampong. Namui karawami, isapumi ulunna, berapa rambut yang kita sentuh, sekian keberkahan yang telah diberikan oleh Allah. Makanya itu anak-anak yatim itu diusap-usap kepalanya. Magi Nabitta napuji ladde to pujingnge anak yatim, karena Rasul itu yatim piatu. Dia merasakan betul itu bagaimana yatim. Makanya orang yang memelihara anak yatim itu akan bersama Rasulullah di surga seperti itu. Dekatnya itu seperti jari tengah dengan jari telunjuk. Jadi, ko meki sibawa Nabitta, pelihara. Itu penting. Makanya saya bilang, okko barakka mega ladde, Pak. Dan itu ko anak yatim millau doa, Pak, tembus okko langi. Makanya saya minta setiap ada acara penting didatangkan itu anak-anak yatim. Ya, ko engka dudukkan di depan, tapatudang dulu, aja ne munri kasi tar. Kenapa? Karena mereka itu yang menyebabkan Allah membuka pintu rahmatnya. Dan saya selalu minta itu didahulukan anak-anak seperti itu. Jadi makanya barakka. Mudah-mudahan mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, utamanya semua yang telah mewakafkan hartanya dan pikirannya di yayasan ini, kemudian para panitia yang telah bekerja keras untuk mensukseskan segala program yang ada di yayasan ini. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت رب العرش العظيم، رب خالق كل شيء، رب الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur, tuntun kami ke jalan yang Engkau ridhoi, ya Allah. Tautkan hati kami dalam kecintaan kepada para anak yatim dan duafa, ya Allah. Mudahkan hati kami, mudahkan jalan kami, dan mudahkan pikiran kami, dan jauhkan kami dari prasangka-prasangka buruk. Dekatkan hati kami di rumah-Mu, ya Allah. Dekatkan kami dan harta kami di jalan yang telah Engkau ridhoi, ya Allah. Janganlah Engkau menjauhkan kami dari rahmat-Mu, ya Allah. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. Kami tahu, ya Allah, begitu besar musibah yang telah Engkau turunkan pada saat sekarang ini, ya Allah. Namun kami tetap yakin, ya Allah, dengan amaliah kami yang sedikit ini, tapi dengan keberkahan-Mu kami harapkan, ya Allah, jadikan segala sedekah kami sebagai tolak bala, ya Allah. Jadikan sebagai nur kelak di yaumil akhir, ya Allah. Dan jadikan sebagai syafaat, ya Allah. Engkau yang berhak melipatgandakan seluruh amal kebajikan kami, ya Allah. Kami mohon kepada-Mu, ya Allah, beratkan timbangan kebaikan kami kelak di yaumil akhir, ya Allah. Dan kami rindu dengan syafaat Rasul-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuntun kami ke jalan yang Engkau ridhoi, ya Allah. Jangan Engkau jauhkan kami dari rumah-Mu, ya Allah. Pautkan hati kami di dalam rumah-Mu, ya Allah. Tenangkan hati kami di dalam rumah-Mu, ya Allah. Dan jauhkan kami dari perselisihan dan fitnah, ya Allah. اللهم إنا نعوذ بك من طاعون. اللهم إنا نعوذ بك من كورونا. Ya Allah, jauhkan kami dari penyakit corona, ya Allah. Selamatkan kami, ya Allah, dari bala dan musibah yang telah Kau turunkan, ya Allah. Kami takut dengan azab-Mu, ya Allah. Pelihara keluarga kami, diri kami, dan harta kami, ya Allah. بسم الله على نفسي ومالي وأهلي. بسم الله على نفسي ومالي وأهلي. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Terkhusus kami doakan kepada para pemimpin-pemimpin kami, ya Allah. Mudahkanlah perjuangannya, ya Allah. Mudahkan perjuangannya, ya Allah. Lipatgandakan seluruh pengabdiannya, ya Allah. Berkahi, ya Allah. Panjangkan umurnya, ya Allah. Dan sehatkan badannya untuk mengurusi umat ini, ya Allah. Engkau telah mengangkatnya sebagai khalifah di kalangan kami, ya Allah. Kuatkan hatinya, ya Allah. Tuntun ia ke jalan yang Engkau ridhoi, ya Allah. Jauhkan ia dari kemungkaran, ya Allah. Berikan petunjuk dalam hatinya untuk menetapkan kebenaran, ya Allah. Jadikan ia amanah dalam menjalankan tugas karena Engkau, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin, amin, ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.